Alhamdulillahilladzi qad wafaqa lil ilmi khairu halqihi walituqa hatta nahat qulubuhum linawihi famin azimi syanihi lam tawihi fa usribat mana domirisani fa uribat bilhani bil alhani summa salatu ma salamin laiki ala nabi absaril alaiki Muhammadin wal ali wal ashabi man atqanul qur'ana bil irabi wa badu balan ulama tasar julul waro ala kalamil muhtasar wa kana matluban asyada talabi minal wara ibdulisanil arabi kaya famu ma'ani al-Qur'ani wa sunnati daqiqatil ma'ani wa nahu Allah awalan ayulama idhil kalamu dunahu la yufama wa kana khairu qutbi sagira karosatan latifatan syaira fi urbiha wa ujmiha wa rumi ala fahal amrumno ajurumi wanta fa'at ajilatun bi'ilmiha mamataru min latifi ujmiha nazam tuha nazman badi'an muqtadi wazir sifi takribihi lil muqtadi wa qad azaqtu minhu ma'an hugina wa zintu fawaridan bi'algina mutamiman iqalibil abwabi faja'a misla syarhil kitabi so'iltu fihi min sadiqin sadiqin ya fahamu qawli litiqadin wasiki idhil fatah asmati qadirufi wa qala man lam yantakib lam yantafi fana salom mana ayo jirona minari ya moda ifan ujurana wa ayam konana fi ande ilmi wanitana bibdi wa fami
kalamuhum labdun mufidun musnadu wa kiamatun labdun mufidun mukrodu lismin wa filis somahar bintan qasim wa hadis salah suhaya kalim wa kalau labdun pada mutlaqaka pemakad wa inna zaidan irtaqa fal ismu bitanwini wa habdi urib wa hablin wa bilamin wa alif wa fi'lu ma'rufun bi qad wa sini wa taitani sin ma atas kini wa tabal mutlaqun kaji tali wa non wa yaqim alana wa qali wa harbu lam yasulahu alama ilanti faqabuli alama i'rabu takiru air kalim takdirun awlab dari amilin olim aksamuhu arba'atun fatu tabarrabun wa nasbun wa kajajatmun wa jar wa qulu gairu jadmi fil asma yaqa wa qulu hafi fili wal khatim tana wa sairul asma'i haisula shiba qarabaha minal urufi muraba wa gairu di asma'i mabniun ala mudari'in min qalin unim qad hala lirafi min hadomatul maun alif kaza kanunun sabitun namun hadib adamu fismi mufradin ka'amado wajam itaksirin kajal habudu wajam itanisin ka muslimati wa kuli filin murabin kayati wal wawu fi jami dhukuri salimi kaso lihonahum ulama karimi kama atat fil khamsatil asma'i wa yalati tati alal wila'i abun ahun amun wa huwa dujaro kolon modokan mufrodan mukabaro wa fil musananahu zaidanil alif wa nunu fil mudari iladzi urib biya palani tapalani antuma wa ya kaluna tapaluna mahuma wa tapalina tarhamina hali wa saharat bil khamsatil amali linas khamsun wa ya fatatun alif asrun wa ya unsa manunun tanadifan sibifatin mabida min kadrobe ila kahindatin papadu muni wa alinas khamsatil asma alif wan sibikasin jami kanisin orif wa nasbu fil ismil ladzi konsonia wa jami tazkirin musahin biya wal khamsatul afali haitsu tantasif fahad kunoni rabi mutlaqan yajib alamatul habdil lati bihan dobat kasun wa ya unsoma fatatun fakat hafid dikatim amino asma urib birobi bidomi aizru yan sarib wa bidiya inqala ma bihan usib wa khamsatul asma bisyarti atusib wa fidirbatin kolam malayan sarib mimma biwasifil imrayat tasib bi ayat ujang ismu ilataini au ilatain mugni anis nataini fa'al iputani si angnan wahdaha wasi gotol jam ilati kadin taha wal ilatan yusumu adin urib awan nipilin abin nunin wa alif wa haji salasut amnaul alam wa zada tarkiban wa asma al ajam kaza katani sun bima adal olif fa yudok au yati bada suripa wajad mufi af'ali bisokone au had biharfi ilatin au nuni bahad ponone rafi matan ya jamu fil khamsatil af'ali haisutu jamu wa bisokone zim mudari an salim min kauni bihar bilatin hutim ima biwawin au biyain au alif wajad memutalin biha antan hadib wanas budi wawin wayain ya jaru wa masih wa fi salasi
kain datin